Hello, ka YouTube channel ana ve ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Tuni nikhoa in sei diu hi adang jong ahipon, Imphal le akimvel a na, valley kiti le phaicham a cheng Meitei ho sese hin itobang hahsat gentheina toh tauvam ti hi social media jong imu soh kei diu tahsan aumin. Amaho hi phaicham a cheng ahi jeh uvin twi alet jongle amelse dehset in na. Henge eiho langa jong Kangpokpi lah ahiloule Churachandpur vel lah jong lampia twi long jong aum nai, hijongle chuchan gei long nom a, Pathen lungsetna in le lou sukha jong aum behseh pon. Ahin amaho hi amelse dehset in chi ivet tengle, gal ahi jeh chun ikithat to nauve hijongle na. Ami bolnau kiti le numei chapang chunga akhansetna ho. Ahiloule kitha chu kiti le eihon jong ithat uvin, amahon jong ithat uve na. Kitha kiti jongle melse tah a lu kitan tonga ahiloule melse tah a kithat ho jeh a jong hi amaho chunga hi Pathen gotna chu ham tia jong mihem hina hi igel kah khat jong aumin na. Ipi hitale, ivet a le, nuijat jong amu um in, amaho jong totna dan in amu um doh tauvin na. Pathen in vai hin hom in tin, koi hi mo a, koi hi dih em ti chu ihet soh kei diu ahi, tahsan aumin na. Hijeh chun a video viral ho hi themkhat collection kan bol in, ivet vet a le kei jong kanuijat jin, ken jong status hoa hin kana kikoi jin na. Tua apatna pen a in vet diu video kati a, sorry, ka phone ho. Apatna pen a in vet diu video hi ahile, nupi khat, khat tin kong a an tol u na, hiche chu eimi ho mama hin tin edit an bol khum in, thingkong neocha sunga twi chunga kitol chu kiti, eiho atamjo jousen ihet soh kei diu hin, neo lai a Sunday school a na kihahsah mama na. Thingkong neocha sunga twi chunga kitol in, hiche vadung long chu hampa la ahi, vantil in anga in Mosi a imu, lengnun amu phat in Mosi akap tai, kiti hin na. Hichu i Bible uva ahiloule i la in asah doh, thingkong neocha sunga chu chu ahin, tua hi thingkong neocha chu kikhel a, thingkong neocha sunga Meitei nupi khat in ahung kitol e ti te video hi chomcha khat video clip ana ve u hite o. Thingkong neocha sunga twi chunga kitol in, i avadung long chu hampa la ahi. Thingkong neocha sunga twi chunga kitol in, twi chunga kitol in ti chu ivet chai u toh kilhon in tuhin aban thu themkhat ana houlim utin. Hiche toh kilhon hin Imphal sunga hin vadung, Nambol vadung hihen lang, ahilouleh Hatta hihen lang, Lamlong hihen lang, mun chom chom na, Khurai lang hihen lang ipi jongle, vadung tamtah hi overflooded kiti le twi alet behseh jeh a chu vadung hi atum kei in, in le lou tamtah asuse in na. Ivet a hile igalmi hi jeh a chu kipapi um mong mong hi na. Ajeh chu igalmi khat chun apha to sanga chu ase tua le eiho dinga chu ikipa nau sanna pen khat jong chu ahi in na. Chuchu alou thei lou hin mihem hina lungset lou tina hipon na. Kilungset le igalmi chu tha dinga um alhasa hita in na. Chutoh kilhon hin amaho hi tulai hahsatna toh dan dan hi, don ding twi theng chang jong amu tapouvin na. Thi pei ding tauve chia chu masang laiya ana kisei ji chi Meitei te hi, ipi ti kisei ding ham o. Pukhri sunga um twi, ipi ti kisei ding ham. Nga kivah tabang twi akana le nga chu thi jeng ding tabang ahi in na. Chujeh chun amaho jong hi source kajah dan toh bah le, chapang mi ni jong twi in alhoi na thi a jong akiti in na. Mi ni kiu kiu athi chu apamai nalai, asom aja beh athi u hen lang, khatvei la chun status a ahung totna tabang in, ahung kisan ipu teu Gangte ten, Imphal sunga twi let khu, twisa hile apha na diu tiuvin na. Igel a le nuijat nung um ta ahin. Igalmite dinga chu twi chu, twisa hihen lang na gol kah lih le ti chu mihem jousen kiti ahin na. Kei jong hi kaneo a pat a Imphal a cheng kahin ahivangin hiti lom lom a twi letna hi ken jong kahe khapon ivet na le, Imphal sung le akimvel ho sese hi Pathen gaosap chang hitam ti jong hi, eima lunggel suhtoh a jong seithei khopset dinmun in ahung um ji tan na. Hiche toh kilhon chun video khat hi ana ve kit utin hiche video a hi, Kangchup area langa um, Singda Dam na. Dam let tah kiting pen khu ahin hiche khu pohkeh ding dinmun a um, ahi phat a hi akimvel a cheng ho hi, danger situation a um phat a hi, police ho hin thuphon anei uva. Itiham khat na hiche Singda Dam hi ahung pohkeh ding dinmun a, ahilouleh twi hi aletdoh ding dinmun a um a le, thun hung kipe diu, safety zone kiti le twi letna lou mun a nakichondoh diu ahi tin na. Chutobang hi igel a le phaisung twi nachu phat a hon thinglhang akimvel vel eiho pansatna mun ho hi ahin bel diu tina ahin, PR hi um hih hen lang le chutobang khu chana gol tha tha thei ahin na. PR um jeh hin la imacha dei bangin ahithei tapon igel a le lunghan jong umin pohnat jong umin. Ipi hile, hiche Singda Dam a information apeh nau video hi police hon apeh u ahin na. Maiya phon u hin hiche chu khatvei ana ve kit ta diu hite. Hello, ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯝꯇꯥꯡ ꯊꯥꯅꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯡꯁꯤ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯨꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯡꯗꯥ ꯗꯥꯝꯒꯤ ꯏꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯖꯒꯥꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯊꯔꯛꯄ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯊꯥꯅꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯖꯔꯛꯀꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛ ꯍꯣꯡꯖꯤꯟ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯪꯍꯟꯖꯔꯤ꯫ Singda Dam a information, dam hung keh ding tia information apeh u jong ina ve chai tauvin na. Tuhin abana hi ivet diu hi, nala nal nung nuijat jong aum a um ahin. Eiho hetdol a chu nga hi imat teng le, vadung ahilouleh thinglhang a vacha kiti lah ho na. Ahilouleh pukri lah a kiman ji ahin, len ham, ahilou a twi kithekang ham khat na kiman a na. Ahilouleh thinglhang a chu ipu ipa ten gu ana suh ji uva cha chu nga ho ana mat jiu ahi. Amaho vang hi kidang tahtah jong abol doh tauvin na, ivet vet a le, a crack thim doh toh kilou tauvin. Eiho eimite hi Pathen lungset in igam u alet in na. District khat le khat chu lampi nom hi ana kijot matna thei jong nop tahtah aum in na. Lampi hah lheh jong le khat le khat ikikom thei uvin ikingailu uvin. Meitei te chu khankho nunkho jong umlou. Ahou khat dinga chu, a inkom te itobang in vaicha hen lang in se deh deh cha hen ngol ding hijongle, nahon chi neuvin tia, ahilouleh lhengkam, ahilouleh eiho thinglhang mite hi khankho nunkho neuvin custom hoitah na. Khat in metui me-el ihon uva jongle ikithah uvin na, amaho chu umlou hi. Anei jou chu anei jou dungjuia um, ahahsa chu ahahsa dungjuia chuta chu um jing u ahin na. Ivet a le nuijat jong um tah ahin. Angamat dan u hi, eiho toh hin totally akibang tapon, eiho hin vadung ahilouleh pukri ahilouleh thinglhang a vacha lah dunga kasei banga chu nga imat u hi, amaho hin tua hi main road lai tah highway a hi nga amat u ahitai na. Nuijat um dan dan u chu, tua keiho, kin thuphat la kana tohna ISTV office mai la, ahilouleh Kangla mai la khu len ho po kipu uva hui u hin na. Meitei te vang chu tile nga chu kidu chi le nga le sa kidu chi le Meitei te nga du hi tijat um hin na. Kau tum, kau bol khi la bang jing uvin. Tui tham khat ahung so po po la nga mat ding, len hui ding. Ahilouleh bom do ding. Lu nga ita piti kisei ding ham kong vang tabang a na, avang cha cha um a, akam ho ma ta i chut chut a, amalanga i do le bana, akila do thei te ho ang khu nga mat ding. Mun tin a hi amaho hi nga mat kiti hi, nga hi kidu chi le Meitei te hi nga du mo mo hi uvin chi ja hi amaho hin. Akido to teng u le, ipi me na ne am ti le, amaho hin ngari khat ham khat, ni ham khat to, mel a lhah le nga me kane tiu hin na. Eiho chun ngari ho chu nga me a kisim lou hin, nga tahtah momo ine ti le nga me kane kiti hin. Amaho hi nuijat um mama jing in na. Hi i vet na le, a nga du dan u toh, lampi kisan a nga mat nu hi, lungdon jong um tan, a crack gam hoi tan tin jong ka gel e. Ipi hile tun, lampi lai tah a nga mat nau video chu khatvei ana ve kit u hite o. ꯄꯨꯡ ꯇꯥꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯉꯥ ꯐꯥꯍꯧꯕꯗ ꯅꯣꯏ BJP ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯧꯀꯣ꯫ ꯁꯤꯔꯦ, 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 ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯁꯤꯔꯦ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯁꯤꯔꯦ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯁꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯣ, ꯁꯤꯔꯦ, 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 ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯁꯤꯔꯦ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯁꯤꯔꯦ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ Ahin tui helit toh kilhon a hi, transport, ahilou le communication na. Kihoumatna hi henlang ahilou le chi le va le ho hi, hoilang lang a kona ipi ipi ahin suhto tauvam, cycle tyre po na. Ahilou le gari tube po asuto uvin, chua hi kihot lele hitauvin na. Na kihot ding valom hi ajeh chu nahon, mihem Pathen semsa, mihem cheh ihiuvin, hou le bih kibang hijongle keiho, hou jong Pathen, nahon jong Pathen nanei uvin na. Hijongle Pathen tamtah um jongle naho a tabang hi keiho Pathen ahipon, keiho a hi, Christian te Pathen hi, ngaidam them Pathen, khankho them Pathen na, nachonsetna itobangin, sang henlang hijongle buh bang banga bansah thei in, kisihna hinkho nanei a le Pathen ahin. Ahinla Hindu te kiti tante, Meitei te ho hin, thingphung kidang ahilou le mophung lit tahtah amu le ahou jeng u na. Ahilou ahile, hitia chu, ipi ti kisei ding ham. Song jong akidang thim khat amu uva le akhorum uva ahou jeng u na. Thing amu le thing ahou u, song amu le ahou u, ahilou a le thil kidang, neo khat amu uva jong ahou jeng u hin na. Ahu, hu, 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 ka cream pu pa hung ta hu. Ahin, chijeh a hi amaho hin tua hi transport communication hi ipi ti aman uvam ti hi public in ana thah vet kit u hitin na. Ajeh chu vlog pet le hin ka video ka off kigot ahin, tunia hi, Guwahati a pat a hi, ka lou hung ahi jeh chun, ikhat taxi driver pan ahin po chu na. Kei hin Civil Hospital langa ka kilah dem, hoilai ka kilah dem chi jeh a chu, ikhat ahin na. Phone hung chu ka disconnect ahin vlog ka bol pet ta chu. Tu hin Meitei ten ipi ti, in khat le in khat kijot matna, ahilou le veng khat le veng khat kijot matna hi, ipi tabang aman uvam, cycle jong mang tapouvin, auto jong mang tapouvin, ahilou le jeep le car jong mang tapouvin, mi kinalsah ho loi chu ipi ti lam ajot uvam na, ipi a lam lha uvam ti ana veu hite. Ipi ti lampi ka sei banga chu khat le khat kijot mat uvam na, veng khat le veng khat, ahilou le bazar iti kai uvam, ipi a che uvam ti chu i ve chai tauvin, i vet le nuijat jong um in na, neo lai rhymes kisim ho dan in um in, abana hi ipi hung ti kit tam ti le hin, gari tamtah hi tui in achup in na, gari chu i het u hin, gari let kin vang ka nei kha pon hijongle, gari chu tui in, ni tamtah adi teng le, a engine jong se thei, a battery jong se thei hin na, ase thei tamtah um in. I che vet na hile, amaho hin mona neilou, Kuki te gari lampi a te set uva ahal u na. Ahilou a le, gari chung, apao theilou, aham theilou, nei le gou chunga achuhna ho pap hi dingin kin jong, keima lunggel suhtu in ka nei in na. Eiho gari, deimo bol a bol uva, deimo, hal a ahal jeh uva hi, amaho gari hi, eihon ihal theilou jeh uva hi, Pathen in hihen ati le hithei jeng ahi in na. I Pathen u hi, Pathen dang toh kibang lou. Ngaidam them Pathen, ahilou le mi khoto them Pathen, hingjing Pathen ahin. Pathen dang kikhel thei jongle, eiho Pathen hi kikhel ti neilou, hingjing Pathen ahi jeh in, Pathen i thangvah kit uvin. Aban teng le, Pathen hi, alung hi a le aumlou jong umsah thei na, aumsa jong lamang thei Pathen i nei jeh uvin, i vangpha uvin, eiho Christian chate Pathen houte hi na. Hijeh chun eihon phula hi gari chunga i bol theilou jeh uvin, tua hi video in vet ding pen u hi, gari tamtah hi, tui in achup dan a na, abon ahipoi half half tabang achup dan a, ase abal jong tamtah um ahitan, hiche kasei ma bangin kei jong kaneo a pat a Imphal a um kahi in, hiche tabang tui letna gari lom lom tui in achup ti ho hi kin jong kahe kha behseh pon, kum khat vang chu, hatta na, tui ahung letdoh in hiche chu in themkhat achup man in. Hiti lom lom um pon tua, atu ho hi vet le, ningkum jong chun tui alet kit in, tukum jong tui alet kit in na. Amaho hi pap pu dinga ginmo khat jong ahi in. Ipi hile, kakipah e, kakipah e ti di jing e mi settona chu ken kakipahpi hipon, kagalmi ahi jeh a na. Asetto chan uva chu ken kakipah e kati ahi jing e, Pathen in kaseikhel jongle eingaidam in tin na. Amahon mona neilou gari neo hi, anang gari le, idei lai lai ho jouse eihal lhah piu hin. Amahon mei a hal u hin, ahivangin eiho Pathen in tui in aphui lah piuvin hijeh chun Pathen thangvah neipiuve. Hijeh chun video clip khat ve ana veu te, agari u tui in achupna video clip chu khat ve ana ve kit u hite. ꯃꯁꯤ ꯎꯔꯕ? ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯂꯣꯏ ꯆꯪꯉꯦ ꯇꯨ꯫ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏ ꯊꯨꯝꯃꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯊꯨꯝꯃꯦ ꯇꯨ꯫ ꯊꯨꯝꯃꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯌꯥꯔꯦ, ꯄꯨꯡꯊꯨꯝ ꯊꯨꯝ꯫ ꯊꯣꯛꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ, ꯀꯥꯏ ꯊꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯣ? ꯉꯛꯁꯝ ꯌꯧꯔꯦꯕ꯫ Ahile, mihem hina in kipa um mama jing in na. Eiho phulah theilou, Pathen in idihnau ahet jeh a phu eilah pi uve jong kati nom in na, kaseikhel jongle, mipite ho le Pathen in neingaidam uvin lang. Ivet vet ahile, tua hi amaho keu keu genthei ahipon, gancha ju le va jong genthei ahin na. Eiho a jong chu ivet a le, Imphal sunga jong chu uicha tamtah jong ana kivah ahin, piggery farm, henlang ipi hijongle mi Imphal a kimvel a na, piggery farm, ahiloule dairy milk bol jong ana um in, chu jouse gancha jong lungsetna beihel a kitha uva ani u ahin na. Hiche chun ivet na hile, asuhset nau hi mit a mu thei a aum jeh in, amaho jong hi, amaho keu keu genthei a chele vale agenthei u ahipon. Agancha vah ho, ahiloule ganhing in a domesticated animal kiti tante na, acha vacha ahiloule vohcha, uicha avah ho jouse jong in gentheina tamtah tun. Hiche lai a hin status khat a hin, pasal tamtah hin, hiche, ipi ti kisei ding ham, vohcha hi ahin kai uvin na, hiche chu Koro Nganba ahi tiuvin na, totna in, Koro Nganba chu Arambai Tenggol ten twilet a konin ahin huhdoh tai ti jong isei uvin na. Ivet a le nuijat jong um tah ahin, gancha kisan in jong adou lal ahitai, amaho khansetna, ahiloule chonsetna, gal le tol ahi, ahivang gal le tol a hi eiho Kuki chate hin ipi bol uvinte, numei chapang sunga khanset, engset ibol lou hin, amaho hin, numei chunga akisah nau chu kisei hijongle ihet soh kei u hin na, ihinkho a mang talou dinga kisah u ahin. Aban le gancha hihen lang, nei le gou chung hihen lang, ahilou ahile, in le lou chunga hijongle, asuhsetna ho jouse hi, ni le lhan jong a-oi lou ahitan na. Chijeh a hi, maban a hi ichan gei eihon ito uva, amahon ipi chan gei gentheina hahsatna in to diam ti hi, mihem hina in eihon prediction kiti le hung lhung ding isei thei pouvin. Hijongle, hingjing Pathen hou ihi jeh uvin, taona toh thu in, imukho lampiu hi ichan gei dinmun iphah diu ham ti hi, insung tina, maicham sem jing te jong ihiuvin na, an ngol a tao jong tamtah um in gal le tol a hi, mitlhi longa an ngol a tao, nampi a dinga tao, village volunteer ho hihen lang, nam lamkai ho hihen lang, nam sepai ho hihen lang, ahiloule nute ho, achele avah le, ahilou ahile, gal le tol a kisukha ho, ahiloule civil society ho ding hihen lang, Kuki Inpi hihen lang, KSO hihen lang, KKL hihen lang, ipi hijongle na, lamkai ho jouse dinga jong mitlhi longa itao nau hi tuin, gal hi chomkhat athip tabang in aum in, hiche hi ipi jeh ham tile, PRG ahin na. Imakho uva ipi hung lhung ding ham ti jong ihepouvin. Hiche chun, gal hi akichai ahipon, min ichan gei a gal, hiche PR hung kichai le kigotna nei ham ti jong hi, ilungthim uva lamkai hon jong ihet diu tahsan aum in na. Kei angol pen in ban kahet le nahon jong nahet diu tahsan aum in, hiche chun, kigotna nei utin, kigotna pumin, maban a ikalson ding dan u, Pathen koma kilhang utin, Pathen in phatthei iboh peh uvin tin, i umna cheh uva damtheina le bittheina Pathen in eipe tauhen o. Tunia ding vlog ichan in chai taute. Okay. Okay, ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕ꯫ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯕꯦꯁ ꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯛ ꯑꯅꯤꯅꯤ꯫